Biishopu w'obureeberezi bwa West Ankole Diocese, Right Rev Johnson Twineobujuni arabwire abeegi omuri Bushenyi okwegyendesereza na munonga enshonga z'okutwara amasimu omu mashomero. They may send you out because of a phone but phone the phone itself has capacity to send you out of life so it, it, you shouldn't look at sending you out of school but because of the filth on the phones the, the, the promiscuity the levels of promiscuity the, the pornographic orgy that is on the phones has destroyed many, many young people. And so if you are a subscriber, a fan, a, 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 a proponent of pornography, you are going. Bishop Twinomujuni ayongyire yashaba abeegi okwereba nk'ekintu ky'omutaano ahabwa nyentsya nikwo kubashaba ngu bekwate kurungi. You don't, you also don't know that person, huh? Beside whom you are sitting. Ogwo omwishiki okuri omu maisho nari akozi nari enyima, you don't know. Look at her, look at her, and say that, ah, you look like someone great in future. Eh? Yes. Yes. Orikukurira ishomero rya Bweranyangi Girls, Juliet Muzoora, asiimire Bishop Twinomujuni ahabw'okutaayayira ishomero ryabo akagumya abeegi abariyo nibaza kukora ebigyezo byabo hamwe n'okushabira chapel ensya eyombekirwe. Tubashabira ngu hatakagira ekyabahuzya, nitushasha akantu kakye kakwiha aha kintu kyotwire norwanirira emyaka 6, emyaka 4. Nitubashabira ngu Mukama abahe amagara marungi kandi mumanye ngu eki mukwenda omu maisho hati egi niyo time ei mwiruka kukikwata aha goora egi. Mbwenu obwire obu taamu egi abaana baitu ba candidates mubukozese gye. Hati omwana ku araagwe naija kwekwatsa oha? So abazaire n'omwoga gwaitu kureba ngu abaana twabashomesa gye, twabegyesa emicwe mirungi omu mashomero, twatutabaine aba headmasters n'abashomesa. So nigwo omwoga gwaitu kureba ngu abaana aba n'abeebembezi ba nyenkyakare. From Lord to servant with the Holy Spirit. Abeegi basiimire Bishop ahabw'okubashabira kandi baagira ngu beteekateekire kuhika ebigyezo. Ebigambo birungi ebi yaatugambira byaba biri okugira ngu tureke kugira obwoba. Kandi twine okwikiriza ahabw'ekigambo kirungi eki eki yaatuheereza ngu nitwija kuhika ahabwa Yesu. Kandi nimpabura bataahi bangye mwena abari omu candidate classes ngu muhame omu kwikiriza kwa Mukama ngu nimuza kuhika ahakuba ebigyezo ebi turikuza kukora tibikuruga hare. Kandi nituteekateeka ngu nituza kuhika twena. Gashakwa Abraham Muganzi.